Baya ngathi kodwa bacinga emakhaya mhlawumbe ngathi bacinga emakhaya abanye. Hallelujah. Siyambonga kuThixo osincedileyo ndabakhona. Amen. Dala ndatsho. Msiphiwa thethe ngemonto elifa thethe ngeflex yafu nqomba yami inhliziyo ayikho kwawezindawo. Thetha ngazo. Yami inhliziyo iseBhizana. Amen. Yavuya ke kakhulu ndiye ndafosa ndabakhona. Amen. Cela secaleni wakho yithi kuzawubazwa uYesu uyinkosi. Hallelujah. Hallelujah. All right ke andizo bambezela ixesha lethu sele liyambile. Cela ke sithile iBhayibheli zethu sofunda nje incwadi ezintathu. Masiqale qala sizovuselela ibandla. Amen. Senza lo msebenzi. KwabaseThesalonika bokuqala. KwabaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16. Shumai. KwabaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 17. Ncwadi Thessalonika bokuqala chapter 5 verse 17. 17 nje yedwa. Thandazani ningayeki. Kuthiwani? Thandazani ningayeki. Alright. Masifunde elandela incwadi yesibili. KwabaseEfese. Buya nje umva kancinane. Chapter 6 verse 18. KwabaseEfese chapter 6 verse 18 yedwa. Ngakho konke ukuthandaza nokukhunga nithandaza amaxesha onke nikuye umoya. Nithandaza amaxesha onke. Nibambile amaxesha onke. Luke chapter yokuqhubela iBhayibheli. Luke chapter 22. Baya kadusha tadibrakadus bahade. Luke chapter 22 verse 39 uyophela ku 43. Luke chapter 22 verse 39 uyophela ku 43. Ungamani wabiza amavesi uzofunde uyophela ku 43. Uphumile ke waya ngokwesiko lakhe entabeni yeminquma. Ngokwesiko lakhe. Bamlandela ke nabafundi bakhe. Efikile ke kuloo ndawo wathi kubo, thandazani ningangeni ekulingweni. Waziqhiwula yena kubo umgama ongangokugibisela ilitye. Waguqa ngamadolo wathandaza esithi, Bawo ukuba uyavuma mayidlulele ndebe kum. Kodwa makungabi kukuthanda kwam, makube kokwakho okwenzekayo. Kwabonakala ke kuye isithunywa sivela ezulwini. Kwabonakala isithunywa ngexesha ethandaza sivela ezulwini. Simomeleza. Ngiyahlala phansi. Kwabonakala isithunywa ngexesha ethandaza uYesu sivela ezulwini. Simomeleza. Hallelujah. Sikhona kodwa. Sikhona. Hallelujah. Xela secala nakho yithi mthande umfundisi. Ngoba ungamthanda okwa namhlanje nje. Hallelujah. Hallelujah. Alright ke ndizothetha ngendaba yokubaluleka komthandazo. Amen. Ngoba umthandazo siuthatha kancinane. Hallelujah.
kanti umthandazo unamandla ngeyona ndlela. Kodwa xa ungawuqondi uzowuthatha njengokwenza i-restation. Hallelujah. So ilizwi lenkosi ke lithi thandazani ningayeki. Akuthiwanga nimane nithandaza, kuthiwa thandazani ningayeki. And umthandazo usisiseko sezinto zonke. Yonke into esingathetha ngayo emhlabeni isustainwa ngumthandazo. Umtshato ugcinwa ngumthandazo. Ibandla ligcinwa ngumthandazo. Ukukhonza okufudumeleyo kugcinwa ngumthandazo. Hallelujah. Emsebenzini ukuze uhlale kakuhle kufuneka kube ngumuntu othandazayo. Yilena lithi lenkosi thandazani ningayeki. Hallelujah. Yaphinde yathi ivesi thandazani ngamaxesha onke. Akuthiwanga makuthandazwe ngo-12 ebusuku. Andishongo ngakho. Kodwa akuthiwanga makuthandazwe ngo-12 ebusuku. Nimbambe ndingathi xa ngisithi akuthiwongo nina nithi ndithe irongo lonto. Hallelujah. Akuthiwanga makuthandazwe ngo-6 ekuseni. Kuthiwa thandazani ngamaxesha onke. U-12 yintoni? Lixesha. U-12 yintoni? Lixesha. U-1 yintoni? Lixesha. U-3 yintoni? Thandazani ngamaxesha onke. Makungabikho second edlula ungathandazi. Kuthiwa thandazani ngamaxesha onke. Uzombuza umbuzo ndizothandaza kanjani ngamaxesha onke ekubeni kufuneka ndisebenzile, ekubeni kufuneka ndithethe nabantu. Uzothandaza kanjani? Kodwa ekugqibeleni ilizwi kufuneka ulenzile. Uthandaze, ungayeki. Ngoba kuthiwa ningayeki ukuthandaza. Xa usithi amen uyekile. Once uthandaze ube sowusithi amen, yazi ba uvalile, uyekile ukuthandaza. Kanti sibhalo sithi thandazani ningayeki. Thandazani ngamaxesha onke. Hallelujah. So ikholwa ke lokhiwa litshintshwa emthandazweni. Hallelujah. Ukuthandaza kwethu suba luhlobo lomzalwane oluthandazela ukufuna izinto kuThixo. Ifufuna ukukhula kuThixo. Suya kuThixo unelist yoba ndiyofuna umsebenzi, ndiyofuna ndiqeqesha abantwana, ndiyofuna into ethile. Lo mthandazo endithetha ngawo ngumthandazo wobuhlobo, ngumthandazo wobudlelwane. Uhlala udlelana noThixo. The more udlelana noThixo, uthatha i-character kaThixo. Le nto uThixo yiyo uyikhuphela kuwe. Hallelujah. So lo mthandazo endiwukhuthazayo ngumthandazo wobudlelwana, i-fellowship. Umthandazo nengoma phakathi. Ndithetha ngala ngoma mna oyivuma ngomoya wakho. Uthi uthetha nabantu uhlamba izitya, kodwa emoyeni wakho uhlalelwa ingoma. Xa uzama ukuyitshintsha, uzama ukuvuma enye, ingavumeki enye, ngoba unikwe ingoma yokudlelana noThixo. Hallelujah. Suthandazela ukutshintsha izinto mama. Thandazela ukutshintsha, kutshintshwe wena. Ngokuya utshintshwa emthandazweni, izinto ziyatshintsha around wena. Hallelujah.
uyabona xa ungumuntu othandazayo uyatshintshwa ude ube ngathi ungazibuthe. Izinto ziyazizela kuwe ngoba utshintshwe emthandazweni. Ngoba wena uye emthandazweni ukuba uyocela imali, kodwa uyela ukuyotshintshwa nguThixo. Uthi ndenze Thixo, ngisebenze Thixo, ndokhe Thixo. Ngokutshintsha izinto around you ziyatshintsha. Hallelujah. So xa ungumzalwane onjalo soze namhlanje bengumzalwane odikidiki ngalamini uyatshisa uzawuhlala ufudumele ngoba ungumntu othandaza angayeki. Hallelujah. So iba luhlobo lomuntu oluhlalayo emthandazweni, uthandaze ungayeki. Inhliziyo yakho mayihlale ikwimo yokuthandaza. Siyaba sonke. Yithi noma uwenza la mthandazo ngo-12 ebusuku, if uyathandaza ngo-12 ebusuku kanye emini, wenze la mthandazo wenzana uguqile nokuyahamba, kodwa ungasho uba amen. Xa usuka kuwo usiya phakathi kwabantu, yiya inhliziyo yakho ikwimo yokuthandaza nangona uthetha nabantu, kodwa enhliziyweni yakho unentetho noThixo. Koko-ke ukuthandaza ungayeki. Hallelujah. Ngoba ixesha olichitha noThixo ufumana apha kulo lento uthixwa yiyo. uMoses wayehlala noSirayeli, kodwa mhlazana wonyuka intaba wayohlala noThixo entabeni, wathi xa sele buya after 40 days and 40 nights bangakwazi ukumjonga ngoba wosuleleke iglory kaThixo. Utshintshile akasakwazi ukujongeka phakathi kwabantu. Hallelujah. So uba ungumuntu othandazayo, nani bantwana, uba ungumntwana othandazayo uba yingxaki. Hallelujah. Uba yingxaki. Abakwazi ukuba kukhona abathakatha abazitshomi zakho, abakwazi ukonwaba espacini sakho. Ngoba apho uhamba khona uyi-presence kaThixo. Apho uhamba khona kunuka ivumba likaThixo ngoba umembethe uThixo. Ngoba igospel ayile abantu abadala kuphela, yeyabantwana, yeyabo bonke abantu. Siyaba sonke. Kunabo umntana esikolo pha esikolweni bayakhala abanye babona izinto, kungabikho kwesondela kuwe ngoba ungumntwana othandazayo. Hallelujah. So masikhuthalele ke lento yomthandazo. Sazi ba umthandazo sisixhobo sokusoka. Kulapho sokhiwa khona. Emthandazweni kulapho somelezwa khona. Hallelujah. uYesu xa wayezwe emnqamlezweni kuthiwa ke ngokwesiko lakhe waye wathandaza phi eGetsemane ngokwesiko. So ukuthandaza yayilisiko likaYesu. Liyintoni na wena isiko lakho? UYesu ethandaza kuthiwa kwafika i-angel yamomeleza, yamnika amandla okuze akwazi ukumelana nomnqamlezo. Kukhona ezinye izinto enizithandazelayo nini masisuke phambi kwenu. Mani ke ndimhlele inyaniso, not yonke intaba ephambi kwakho izawusuka. Zikhona intaba ekunyanzelekileyo uziqabele. So uYesu kwakunyanzelekile ufile. Wayengenawo amandla okumelana nomnqamlezo, kodwa wahlala emthandazweni. Kuthiwa kwafika i-angel yamomeleza, yamnika amandla okumelana nesiphambano.
ingxaki eninazo njengangoku asizusuka nokungabi sofaya ubize igama likaYesu sizawuma. Kufuneka ube namandla okuziqabela. Yile nto nje umthandazo wethu mayibe ngumthandazo wokutshintsha, ngoba the more uthandaza ufana nomuntu ophakamisa insimbi o-exercisayo. The more exercise uyuba nesitatsha, uyuba fit, uyuba nezoso. Into obungakwazi ukuyiphakamisa ngalabini uyakwazi ukuyiphakamisa ngoba uthe uso-exercise wayesomelela. Umthandazo wenza loo nto. Umthandazo wenza loo nto. Ubuilda i-spiritual muscles, izoso zomuntu wangaphakathi. Uthi ngumntwana oneminyaka eyi-20 wenza izaqwenga ngoba ixesha lakho ulichithe emthandazweni, wodlule umntwana eminyaka eyi-60. Ngoba in the spirit asihambi ngeminyaka. Uyakwazi uba yi-elder spiritual kodwa ungumntwana physically kanje. Uyakwazi ukuba neminyaka eyi-50 ngokweminyaka yokuzalwa kodwa ungubaba spiritual. Ungubaba. Asihambi ngeminyaka kodwa sihamba ngoba uhlala kangakanani naye uThixo. Uyakwazi ukuthi umncinci uze nempendulo ebantwini abadala ngoba ukhulile kwamoya, usibhildile, wondlekile kwamoya. Uthandaza ukhathale womenka. If uthandazela ukutshintsha izinto azizutshintsha. Thandazela ukutshintshwa. Khawuyeke ukujonga ezithweni, jonga kuwe. Jonga kuwe. Xa usiya emthandazweni yazi uba uyo-exercise. Yiba nomfanekiso womuntu ovuka ekuseni abaleka apha endleleni. Yiba nomfanekiso wakhe. Laa muntu uyabhildeka kwimasisi, uyomelela, isifuba sakhe siyaqhaqhika siba clean. Ngoba unexesha lokuhoya umzimba wakhe. Umuntu ongusisi ame phambi kwesipili awari okwesiphopotho ezizame ezifana amashiya iruji wenzela ukuba mhle kumuntu wangaphandle. Ingabe unalo na ixesha lokusebenza umuntu wangaphakathi umoya wakho? Ngoba abaninzi bangobaba ngaphakathi. Mdala unendevu nje ngaphandle, ngaphakathi azikho ngumbaba. Izinto azihloniphi omoya mama, bahloniphi ubudala bakho, abahloniphi iminyaka yokuzalwa. Boyika into yiyo ngaphakathi. Uyakwazi ukuthi ungumntwana umthwala uThixo, ugcwala uThixo. Xa uhamba unyalase njengangunyama, xa uthi gqigqwirha ngapha litshintshe indlela, litshintshe. Ngumntwana obenani lo, kanti luhlobo lomntwana oluhlalayo noThixo. Yiyo le nto iBhayibhile isikhuthazayo ithi thandazani ningayeki, sojimani ningayeki, yomelezwani ngaphakathi, yokhiwani nguThixo. Uzowina ngaloo nto. Yazi umuntu osindisiweyo uyakwazi ukuthukulela. UnoYesu, sithi unoYesu mginyini nomginyini. Isitatsha sibalulekile ukomelela. Le nto kuthiwa ubudoda obupheleleyo. Ube yindoda yakwaThixo. Not babe indoda ngobe nenkomo. No, eyakwaThixo indoda. Uthi ngumama kodwa ufikelele budodeni obupheleleyo. Kuthiwa lo mama yindoda yakwaThixo le. Womelela unobudoda emoyeni.
haleluya. So mina olwami uthumo ebandleni ngithunywe ukuveza amageza, izinto ezingaphulaphulile, izinto ezonyalasa njengengonyama ezingasoyikanto. Ngoba ngathi khona ekuhlalela igqwirha elitakileyo uthi malizapha kum, ulikhomba pha kum, uyazi bangeke lilunge ngoba womelele umambethe uThixo, usisithola Thixo. Amavesa wonke uthi nje uthi yakho sikhale esikoleni esinokuphumela sitsho siphumelele, elo vesi ka uliqotile kuzoba njalo. Ivesi elithi noba sithe sasisela into esibulalayo azikho usenzakalisa kuwe, ingabi yi-theory kodwa ibe yi-experience, udlise ungadliseki ngoba umambethe uThixo. Ndizovusa ingonyama yakapakayatakadoska yamfutsuphila abantu bazonke bangena ngalamnyango bayakadoskade kakakukade intakadoska. Abantu bazongena ngalamnyango athi umncinane wenhliziyo yami ayifuni indaba nantuku, kodwa inqanela uThixo lawo waziwa yangophilayo. Bathi bengqola bethatha indaba ayifika esihlalweni athi ndenze Thixo ndize kuwe apho letete ayakadoshantakate shakatakataka shakayakata akatakataka shakataka. Umuntu ozobehlala kwesasihlalo athi Thixo ndize endlini yombumbi, ndibumbe Thixo, ndisebenze Thixo. Ungabahoyi abathatha indaba nentuku, ufale indlebe, ufale ibhlikasi okomnyusi, ujonge kuYesu uthi Yesu thatha ubumna undinike ubuwena. Ngoba ngokungena kwindaba nentuku uyazidileya, udileya i-growth yakho kwamoya. Ngoba ungane minyaka eyi-10 ukhonze last days, ungayikhonzi iminyaka eyi-10 kanti awubhidekanga. Ayakadoshapha kanti awubhidekanga. Asifuni iminyaka yakho eyi-10 ukhonza umazi umfutsuphile, sifuna isitatsha, sifuna izoso zakwamoya. Ingabe ufithi kangakanani emoyeni? Ngabe ufithi kangakanani? Ndizovusa abantu banjalo namhlanje ebusuku. Ndizele loo nto, ndizele loo nto. Abantu bazosikhetha, abazozohlulela uThixo, usikhethe phakathi kwabantu uthi mna ndinohlulela Thixo, elami ixesha ndizolichitha emthandazweni. Umthandazo umisa i-growth yakho. Ndisebenze Thixo, funa abantu bazohlala benaleyo nhliziyo. Ngitsho ukuthi noma ukhonza naye phela last days, uba unendaba uzohlukanise naye. Uma umuntu ohlele egcwele insuku rhoqo ithetha nawe ukuwolela indaba, uzokudileya, awuzukhula. Uzokhula ngeminyaka kodwa ube ngubhapha. Awufika i-challenges zikukhabe uyowale ngoba ungubhapha, weak. Kanti xa unezoso, xa ufika izinto zitazigileka kuwe zona ngoba womelele unesitatsha.
umuntu wangaphakathi. Ngoba noYesu, uYesu wahlala emthandazweni, kuthiwa wakhula-ke umntwana waya esomelele emoyeni. uYesu wayithandaza uYesu, wayemane ephuma phakathi kwabantu azebe ayothandaza inhlabo yedwa. Wena leli uhleli nabantu kangaka, uzokhalela ukhalaza uThixo, Thixo kaphenduli, Thixo kaphenduli, kanti nguwe lo awutshintshi. Ngoba iSizwe Lenkosi, funani-ke ntance ubumkani bamaZulu nobulungisa babo kwezonke izinto ezizolandela. So the more u-exercise, ngithe ufana namazibuthe, izinto ziyasizela. Imali izungayibizana, izinto zilandelana nawe, awulandeli zona. Awusize endleleni, iminyango ibivalekile iyavulekela ngenxa yento oyiyo. Shintsha umthandazo wakho, shintsha indlela yokuthandaza. Umthandazo wobudlelwane, umthandazo wobuhlobo, umthandazo wokuthandana noThixo. Umombathe uThixo, udlelane naye, adle ubuwena, wena udle ubuyena. Udlelane noThixo, adle kuwe ubuwiki bakho, wena udle kuye ubusitrongo bakhe. Nidlelane noThixo. Uma ningayenza lento ngiyithethayo, halala, ungabona i-breakthroughs, izinqamo ongakhange zithandazele. Ngoba uye wafokasa ebuthini, makopheke wena, makusebenzeke wena, wohluke ngaleyo nto phakathi kwabantu. Thandazani ningayeki, thandazani ngamaxesha onke. Yiba nesiko lokuthandaza, yiba nesiko lokuthandaza njengoYesu, kuthiwa ngokwesiko lakhe. Lintoni lakho isiko? Yide waziwe nasekhaya uba ungumthandazi. Mna ngaphezu kwale nto yokufundisa, mna bandazi nabakufaya revival, mna ndingumthandazi. Mna ndingumthandazi, ndingumthandazi. Ngoba nokushumayela oku, ifa ndingumthandazi ndizawufeyila. Funeka uyashumayela ube ngumntu othandazayo. Xa ungumntu othandazayo futhi ufike ushumayele kancinci, kwenzeka into ezinkulu. Haleluya. Nabapostile njengoba bevakalisa indaba ezilungileyo, kwakuba besonyula, kuthiwa mabonyulele ukwabela abahlolokazi ukutya nempahla nemali. Bathi abapostile asizuyenza thina loo nto, zonyuleleni phakathi kwenu abazokwenza loo nto. Thina sizosinikela elizwini lenkosi nasemthandazweni. Kukuthini? Sizovala. Kukuthini ukuzinikela emthandazweni? Umthandazo yi-transport, yinto esizozinikela kuyo, isithathe kwileveli yabantu, isonyusele kwileveli yobuThixo. Sizozinikela kuwo umthandazo.
umthandazo ukususa phakathi kwabantu ukuse kwilevel yobuthixo. Ngoba uThixo waze wasuzovana wathi xa iqalekisa Edeni ngoba bemoshile, wathi inyoka izawuthi izodluthule, wathi izawurhubuluza qala, wathi izawuphila ngokudla ntoni? Ngokudla uthuli. Umuntu wenziwe ngantoni? Ngothuli. So uSathana une-access xa ungumuntu ophila enyameni. So kufuneka uhambe hamba kwilevel yakhe, ngoba uSathana kuthiwa wasuswa imilenze kwathiwa uzawurhubuluza. So uSathana ilevel akwazi ukuhamba kuyo yilevel ephansi. Into ezodala uba ufumaneke kungoba uhamba kwilevel yakhe, ilevel yomhlaba. Uluthuli. Ndiza njengokhozi, ndivela phezulu njengokhozi. uSathana uzoba yi-nothing, uzofana nale ngca kuwe. Xa uthethwa nguSathana awuzukwantya, ngoba uyazazi uba awukho kwilevel yakhe, akana-access kwi-higher heights, akanayo. So ulibala nje ukwilevel yakhe, ngoba imilenze leyasuswayo yayimenza bephezulu akwazi uba kwi-higher heights. Yasuswa imilenze ukuze ahambele phansi. Ufunane kwilevel yomhlaba?